Hola, hola, hola. Hola, chicos. ¿Saben dónde estamos? En medio del bosque. Miren, siempre acá en Matteo Channel. Matteo Channel. ¿En qué país? Italia. En Italia. Un súper día hermoso de primavera. Sacamos a pasear a nuestro amigo Tomás al bosque. Porque nos dijeron que por acá hay una pista que está en construcción. Están paseando acá también Pietro con Papi y nosotros con Mateo sacamos a pasear a Tomás. Y estamos buscando esta pista que nos dijeron que construyeron en el medio del bosque. ¿La encontraste, Tomás? Sí, encontré la pista. Estoy pronto, estoy listo para recorrer esta pista. Ok, Tomás, entonces vamos. Pero presta atención. Recordá que esta pista está en construcción. Evitemos los accidentes. Chuchu. Es lindo estar en medio de la naturaleza, ¿eh, Tomás? Chuchu. No tomes confianza, Tomás, estás andando demasiado rápido. Y fue así que Tomás tomó confianza y empezó a andar cada vez más y más veloz. Y eso no estaba bien hasta que finalmente... ¡Ah! ¡Oh, no! ¡Oh, accidente, Tomás! Te lo habíamos dicho. Estaba en construcción. ¡Qué desastre ahora! ¿Qué vamos a hacer? Ni siquiera te pueden ver. Si vienen tus amigos a buscarte, no van a encontrarte. Y así, el tiempo pasó, las horas pasaron y Tomás siempre estaba en medio a esta montaña de paja. Escuchá, Mateo, ¿sentís? Prum, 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 pipi, prum, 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 pipi. Chuchu, Tomás, ¿dónde estás? Tomás, pipi, Tomás, pipi. Pero Tomás, en medio de esa paja, no podía hacer funcionar su chimenea. Estoy acá. Te escucho, amigo, ¿dónde estás? Debajo de esta montaña de paja. Fue así que Percy y Bertie, con todas sus fuerzas, comenzaron a deshacer esta montaña de paja para tratar de encontrar a su amigo Tomás. Trabajaron y trabajaron y finalmente lo encontraron. ¿Qué te pasó, Tomás? Un accidente. Entonces tuvo una idea. ¿Por qué no van a buscar ayuda, amigos míos?, dijo Tomás. Ok, yo me quedo acá con vos. Percy se quedó con su amigo, mientras Bertie fue a buscar ayuda. Brum, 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 brum. ¿Qué pasó, amigo mío? Un accidente, necesito ayuda. También está llegando Harvey por la vía. Tomás, ¿dónde estás? Estoy acá. ¿No pueden verme? Sí, acá. Ok, voy a tratar de agarrarte. Y Harvey fue a agarrar a Tomás, mientras Harold quitaba toda la paja desde el aire. Ok, me parece que el problema es que tenés el motor roto, le dijo Harvey. Si querés, Harold puede llevarte por el aire. Sí, ok, vamos. Entonces, Harold agarró a Tomás y lo llevó por el aire hasta la isla de Sodor. Finalmente llegaron a la isla de Sodor. Y volvió Harvey para poder poner a Tomás en las vías. ¡Mateo!, gritaba Tomás. Vení, amigo mío, ayúdalo a Harvey a llegar acá. Con la ayuda de Mateo, Harvey llega a las vías
y coloca a Tomás en posición. Finalmente, ahora lo puede llevar al taller de Víctor y Kevin. Con Percy, Thomas y Harvey, todos fueron al taller. Llegaron al taller. Thomas fue arreglado y esta vez aprendió la lección. ¿Qué dice la lección? Dice, cuando hay peligro en las vías, no hay que andar rápido, tenés que andar despacio, Thomas. Solamente en las vías normales podés juntar velocidad, no en las vías donde puede haber peligro. Esta vez, Thomas, ya con su motor arreglado, anduvo en las vías, pero a una velocidad normal. No se iba a dejar sorprender otra vez del entusiasmo. Esta vez, ningún accidente. Esta vez, todo normal. Y colorín colorado, esta historia ha terminado. Tomás, aprendiste la lección, ¿es verdad? Sí, dice Tomás, aprendí la lección. Ok, chicos, esperamos que les haya gustado este video en medio de la naturaleza. Estos son nuestros videos en español, también los hacemos en italiano. No se olviden del vuestro like, como hizo Tomás, y de la inscripción. ¿Es verdad, Mateo? Sí. Vos. En todo el mundo. Inscribirse, inscribirse. Entonces les decimos... Chau, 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 chau. Chu, chu.